Enfin. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Dja N dura ma N ben. Ningen na linha. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, boas horas. Pa undi ki ka sta bom dia, boas horas. Bom, minis, nhos entra. Ah, boa tarde, nha madrinha. Ok, bu madrinha sta li, olha li. Bom, minis, ami lego Sen luneta go sta fudidu. N ka sei si ta da pa N responde nhos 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 mesaji li ma mi lé sen luneta go ka fila. Ai boas horas Sandra Alves dja bai boas horas ok. Boas hora boas hora ok. Bon gentis kel vídeo li é só pa ken ki ten menti abertu ah. Ken ki ten menti fitxadu pa pode sai fora, ka meste ben. Dja N odja ma é so menti abertu ki sa ta entra. Nhos ba ta entra, nhos entra, pamodi oxi nu sen papia di pentedju. Ka meste tra mininu di la sin sin pa ka odja. Pentedju é ka nada di mal ki mininu ka pode obi. Pa pô mininu tudu xintadu pa ben obi. Pamodi é si ki nha mai ta fazeba. Ki N fika bura, bura, bura. Hum. Tudu kuza ki bu ta kre obi es va sai di li. Bo é mutu mininu. Bu ta labanta besta sen sabe nada. Pur isu, kel konbérsu li oji ka ten nada di mal ki mininu ka pode odja. Pa pô mininu tudu xintadu na nhos ladu pa obi. Oji nu sen papia di pentedju. Aia, N sabe ma ten un monti ki ta fla, Ha, kel-li ka konbérsu di ben papia na redi sosial. Aia, N sa ta odja un monti fotu nun priti ta podu na redi sosial. Nhos ta fika tudu entraganhadu ta partilha. Kal ki é más inpurtanti? Ben papia di saúdi ô di poi fotu nu na redi sosial? Oxi nu sen papia di pentedju. Pamodi nos gentis grandi fazeba asnera. Algen ta pergunta kuzas dretu, es ka ta kre da resposta. Sai di li, trivida! Kuzê ku kre sabe? Bu sta bon kabra! Pur isu ki nu da tudu bura. Ami so gosi ki mi N prende txeu kuza. So gosi, minis, ki mi N prende txeu kuza. N pode kumesa nton? Nhos ki ta fla-m si é pa kumesa ô nau. A kumesa papia na pentedju ô nau. I kaba ku kel vídiu li é inpurtanti pa tudu ken ki ta rapa pentedju na zeru. Pa xinta pa ben obi. Pa ka rapa más. N pode kumesa? Ha! Ah, ke nhos ba ta ri. Ma kuza é sériu, kuza é sériu. Tudu ken ki ta rapa pentedju pa panha kadera pa xinta. É tudu ken ki tene mininu ki ya ten pentedju pa pô na se ladu. Pa ka ben sigi omemu eru ki nos. Kes kuza di rapa pentedju li nu ten ki ta kaba ku el. Ten. Primeru N ta kumesa. Kantu N kumesa ta panha kes idadi trivimentu. N tinha uns 15, 14, 15 anu. N sa ta baba tuma banhu la prainha. N kunpra nha lamina, un bes era ku lamina ki nu ta rapaba. N xinta riba un moxinhu ki nu tinha na kintal, N abri nha pe, N kumesa N ta rapa nha pentedju. N kumesa N ta rapa, N kumesa N ta rapa. Nha mai entra. E ben e fla, Abo mininu, abo kile kusa ku sta nel? Abo kile kusa ku sta nel? Undi ki bu odja algen ta rapa penteju? Bu koi ma ta dau prubulema di saudi? N fla-l, Ki prubulema di saudi? Rapa penteju é pa ijieni ki ta rapadu. El fla, Ki ijieni? Basta ya bu laba bu kusa ben labadu, bu ka meste ki rapa penteju. Mudjer ki ta rapa penteju ta fika sen maridu. Nhos pensa ma N pergunta-l pamodi? Nos gentis grandi propi ku ta pergunta pamodi. N fika N ta djobe-l dentu rostu. N para ku nha lamina, N para di rapa. N kontinua N ta rapa nha penteju ti gosi ki N sai na korenti tal ta bai. Minis, so gosi ki N kumesa da konta ma rapa penteju é pior asnera ki nos mudjer nu ta fase. Sin, N sai ma ten un monti ki ta fla, ah, kria penteju é porkaria. Porkaria! Porkaria é ka laba. Porkaria! Porkaria é fika ka ta laba, kela ki é porkaria. Nhos sabe kuzê ki nha mai fla-m kel óra kantu N labanta? El fla, Bu konxe stória di Eva ku Adon? N fla-l, Klaru. Anu ta sai dentu di igreja, klaru ki N konxe. El fla, Eva ku Adon, ses korpu éra kubridu di kabelu. Kantu ki es peka, Deus dexa-s ku kabelu sô baxu brasu ku na ses kusa. Aian, é pamodi ki Deus dexa-s ku kabelu la? Pamodi ten un, pamodi el ta sirbi pa un kuza. Ha? El ta sirbi pa kualker kuza, sinon el ka ta dexaba kos la, kabelu la, ka simé? I bo go, pamodi ki bu kre tra? Nhos sabe kuzê ki responde-l? N fla-l, Abo si N ka tra tanbe, kabelu ta ta kria, ta ta kria. Nha mai éra analfabeta, minis, má spérta, konxeba tudu kuza. Pur isu ki N ta fla nhos, gentis grandi konxeba txeu kuza ki oji nos ki sta na pas pértu nu ka konxe. E fla-m penteju, e ta kria ti un sértu midida, e ka ta kria más. Pamodi si e ta kriaba, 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 e fla algen ta andá ta tranká na penteju ta bai. Minina, simé, e tinha razon. E fla penteju ta bai ti un sértu altura, e ka ta kria más. Nton, pa kuzê ku sa ta tra-l? Bu nhos pensa ma N obi? N ka obi. I oji go, pamodi ki N rezolve na ben faze kel vídiu li? Pamodi sta un monti mudjer ta kexa infeson. Infeson, infeson. I kaba go nos mudjer nos é konfuzenta. So konfuzentas. So nu panha un infeson vaginal, sim, vaginal, pa po mininu na ladu pa obi. So nu panha un infeson vaginal, nu ta mata maridu. Ave Maria! Ami kel-li N ka se undi ki bu ba buska ki bu traze-m. Kel-li N ka se na ki PUTA ki yo ba buska ya bu traze-m. Pamodi nos é konfuzenta. Ago ki nu ta skese é pamodi nu ta rapa linpu. Ki nu ta panha infeson. Sen. Pamodi kuzê? Pentedju, minis. Pentedju é guarda-kosta. Pentedju é guarda-kosta. Guarda-kosta di vajina, sen. Pentedju é sta la pa ora ki kes mikróbiu ben, pa e fla stop! Nunka omi ka sta más. I óras ki bu kóre ku el, ki bu rapa-l moku ki bu tra ki mikróbiu ben, el ka ta atxa nun guarda-kósta la pa tadja-l. El ta txiga, el ta pluf la di déntu. Anonser si algun di nhos ten fexu na vajina, ki ta fitxa ku fexu pa ka kanba. Pamodi mi N ka ten fexu. Si algun di nhos ten, N ka sabe. Má normalmenti, parse ma ningen ka ten. Pentedju nunka foi porkaria minis. Ti oxi na mundu kria pentedju ka foi porkaria. Pamodi nu atxa un amoda nu ba ta sigi amoda. Ba ta tra pentedju pa luxu i dipos go nu fika karegadu duensa. Karegadu duensa sima N sa fla nhos. Tudu porkaria di duensa ki ben, pluf! Pamodi kuzê? Pentedju ka sta la pa libra. Pamodi dja nu ka rapa. Sin. Kuzê ki ta kusta-nu, ah? É verdadi ki óki sta txeu dimás, é inkumodadu, nu ka ta krê. Ok, panha tizora, bu korta ku tizora, sen rapa. Korta ku tizora. N sabe ma sta txeu ómi li, Sisilia, ha! Sta txeu ómi li ki debe sa ta fla, ah! Ami mudjer xeiu di pentedju gó nau. Ami mudjer sta xeiu di pentedju, nha ku sa papia N ka ta pô la. Ku sa papia. Nha ku sa papia N ka ta pô la. Sim. Tudu prubléma ten suluson. Tudu prubléma ten suluson. Aha. Ka ben da diskulpa. Pentedju sta la sa ta dizaranjau. Ki bu ka kre po bu kusa papia la. Bu ten mo nau? Pega padja bu txiga pa ladu. Sim, sima sa fla pega padja bu txiga pa ladu. Abo ka obrigadu ba rosa padja ku ku kusa papia. Nau, bu ka mandadu ba kapina padja. Pega padja bu txiga pa ladu. É sima ku ba horta. Ki padja sa ta roxau na korpu, sa ta friu. Bu ta pega-l ku mon ta txiga pa ladu pa ka friu, ka simé? Nton, pega-l bu txiga-l pa ladu. Bu pobu ku sa papia la. Imajina na horta ta fazedu regu, ta fazedu regu, ta dexadu labada pa agu kori, ka simé? Si penteju di bu mudjer sa ta dizaranjau, fla-l pa e faze reginhu reginhu. E ta faze-l reginhu reginhu si e ta dexa kel labada la. Ka si ka ta dizaranjau. Mas mudjer, nhos para ku storia di rapa penteju. Dipos pa nho ben kria omi prublema dentu kaza o ki nhos panha infeson. Ha? Kel storia di rapa penteju limpu li nu ten ki ta kaba ku el. Omi ki ka kre penteju, ka kre po teni penteju. Fla-l ma e ka kre odja-u ku saudi. Ha? Pa bu ta panha infeson. Dipos bu ta da-l infeson. Bo bu ta dotor bu ta kura infeson. Infeson ta kaba. El e ta fika ku el. Dipos el ta torna da. Nton nunka mas nhos ka ta sai di la. Prublema é kusé? É kel un penteju ki bu rapa. Minis rapa penteju ta traze un monti prublema na nos mudjer. Un monti prublema minis. Ha? Bu ta rapa penteju linpu. Dipos kel poros ta fika la abertu. Tudu mikróbius ta entra pufu la di dentu, dentu kel poros ki dja fika abertu. Ha? Dipos, el ta fika ta kosau. Ta kosau, sin, sima N sa fla. Dipos ta kria kes boton gros. Mi N oja kantu mudjer ku munti boton gros asi, sima bendinhu kuskus. Sin, so rapa pentei ku kos. Ta fika sima kes bendinhu bendinhu kuskus asi, kal ki é más bunitu? Penteju ô kes bendinhu kuskus? Ha? Parse-m ma penteju má bunitu. Sen. Otu ki kes ki ten prubléma di kabélu nkravadu, ó ki rapa linpu, ó ki ta kria. El ten ki ta fra otu lugar pa el sai. Ta fika xeiu di prubléma. Xeiu di prubléma, minis. Minis, penteju, penteju, pa ken ki ka sabe, é un atributu seksual di mudjer. É nos atributu seksual. Nhos é na Índia, na Índia, mudjer ki ka ten penteju, ómi ka krê. Na muntis país di Áfrika, Penteju é un atributu seksual di mudjer. A Pamodi ki na txeu na txeu fotus di mudjer nunpriti, bu ta oja ta rapa, da volta si, es ta dexa senpri kel un roda si, sima panki. Aia N ta fladu krista. Es ta dexa kel un roda si riba kabesa di vajina si, sima krista. Pamodi ki es ta dexa? Ti oji nhos ka purgunta. Kel-la é porta. Ó ki mikróbiu ben, el ta atxa nen se poku. Guarda ta sta la nen se poku pa stopia-l pa e ka kanba. Nhos para di ta rapa pentedju linpu, minis, pamodi nu sta ta traze duensa na nos korpu. Ha? I kaba go nos é fastenta. Mudjer é so fastenta ó ki panha un duensa, un duensa na vajina, un pikenu mikróbiu nu ta panha na vajina. Alo, sin, eu konekson ki ki varia li, N ka sai kusé ki pasa. Nha tilifoni sta fudidu. Bon, ken ki tene algun tilifoni la pa manda-m. Pamodi kel-li ka sta bon. Sin, kuzê ki N sta ta fala? Undi ki N staba? Sin, pentedju di mudjer é nos atributu seksual, minis. É midjór kuza ki nu ten na nos. Ha? N ta splika nhos pamodi. Nos korpu, nu ten kel sikrison vajinal. Kel líkidu, kel líkidu, aha, txeu ta fla é porkaria, ka nen porkaria, ka ten nada a ver ku porkaria, oxi N sa ta splika. Porkaria, porkaria na na saúdi ka ten. Kel líkidu branku ki nu ta perde, aha, prinsipalmenti na na mumentu di ovulason, e ta produzi feromónias. Feromónias é kel-la, minis, é kel-la. E ta fika na nos pentedju. Kel txeru, e ka ten txeru ki nu ta xinti pa naris, má e ten un txeru ki inkonsientimenti ómis ta xinti, kel-la ki ta poi ómi ta kóre bu tras, kel feromónia ki ten na kel líkidu ki ta arma fika na pentedju. E ka ta txera. Pa e txera e pa ten un anu bu ka laba. Si bo é porka, prubléma di bo. I óras, alvês óra ki dôs algen nkontra, un ómi ku un mudjer, es ta fla, Ei, kel-la dja gosta di kunpanheru, amor a primera vista. Nau, minhas. Feromónias di nos korpu ta faze un trabadju tanbê la déntu. El ka ten kel txeru fórti ki nu ta fla, N xinti txeru. Mas nos inkonsiénsia, nu ta xinti-l, kel ómi ta xinti-l. Antigamenti, há muitus, muitus anus atrás, nhos sabe kuzê ki kes mudjer antigamenti ta fazeba? Kel líkidu branku Ki nu ta perde, aha, na mumentus di ovulason, ten mudjer ki ta perde-l senpri senpri. Na mumentu di ovulason, ku ta perde kel líkidu branku, el ta sta xeiu di feromóniu. Mudjer antigamenti, ai, nhos pode fla porkaria, N ka meste ki sabe. Oji N sta ben inxina nhos, pa ken ki ka sabe, pa para di tra pentedju. Sin, na undi ki N staba? Feromóniu, sin. Antigamenti, mudjeris, es ta poba dedu dentu vajina na kel, na kel líkidu branku. Es ta poba tras di oredja, asi, tras di oredja, na pé di piskós, pa ómi fika ta kóre ses tras. I nos go di nos ténpu, nada nu ka ntende. Nada nu ka ntende. Ki bu ta oia mudjeris ta fla si, N ta laba, N ta laba vajina, N ta fase kumida N ta da-l, ô N ta laba, N ta pô na agu N ta da-l. Nada es ka ntende, mudjeris. É ka pa laba pa da ómi pa bebe. Nau, é ka pa laba pa da ómi pa bebe ki ta pô ómi dodu na bo. É un txerinhu di nada ke ten inkonsientimenti omi ta kore bu tras. Panha, poi dedu, bu poi tras di oredja si, tras kel otu oredja, na pe di piskos, bu odja bu maridu fika dodu na bo. Kel, kel likidu branku la, oras ki bu rapa pentedju linpu, Undi ke ta fika? É na kalsinha. É kalsinha o ki bu duspi, bu ten ki ta duspi bu abati. Kel líkidu, mesmu ke fika na pentedju, bu ta laba, mas kel txeru di feromona, kel txeru inkonsienti, e ta fika la, e ta fika la. Pur isu ki gosi, nho sa ta odja tantu algen, kantu algen a ta divorsia, ta dana, nu ka ta konprendi pamodi. Pamodi nhos sa ta rapa? Ha? Omis ka sa ta xinti kel txeru di feromona, kel inkonsi, na ses inkonsiensia, pa kori bu tras, pa dor na bo. Alves bu ta odja omi dor na mudjer, ha? Feia, mariadu, ta fla, poxa, kela pamodi ki omi dja bira dodu nel se tras? Uhum. Pamodi debi sta xeiu di pentedju. I se feromona sta tudu la. Aian. Nhos da so pa dodu, nhos kontinua ta rapa. Nhos kontinua ta rapa. Dipôs, bai ku ténpu, nhos ta ben faze móda sa ta fazedu gósi, ta fladu Nhu Naxu dja flaba. Bai ku ténpu, nhos ten fla Itelvina Lopes dja flaba. Itelvina Lopes dja flaba. Sin, si Adon ku Eva, Deus dexa-s ku pentedju kabelu baxu brasu, é pamodi el ten un purkê. Sin! I feromónias di ómi, nhos sabe na undi ki ta sta? Na kabelu baxu brasu, kel txerinhu, aha, ki nu ta xinti, ki nu ta kóre ses tras, inkonsientimenti é kela ki ta pô-nu kóre ses tras, kes txeru feromónia di korpu. Otu ta baza purfumu pamodi kre txera sábi. Pior asnera ki nhos sa ta faze. Ka ten nada midjor ki txeru di korpu normal óras ki bu sta detadu djuntu ku bu algen. Ka meste pô purfumu ó ku ta deta ku bu algen. Ha? Ka meste pô purfumu. Mudjer ki ta poi purfumu pa ba deta djuntu ku se maridu, maridu ta. nhos. Sin, feromónio é na nos korpu natural, sen purfumu. Sen purfumu, minis. Ha? Txeu ta fla, ah, ami nau, ami N ta rapa nha pentedju. Sin, pode rapa. Pode rapa. Tanbe bu nomi é kornu ô ex. Hum, bu nomi é kornu ô ex. Ó ke ba atxa kes mudjeris, aha, ki ka ta rapa. Ki ta sta la xeiu di feromónio ta txera. Aha! Bu ta fika sen maridu. Minês, ami sa ta fla nhos si, mas ami N ta maxi N ta rapa. Mas ami des ki N oi kel kuza li, ami gosi ka ten rapada. N ta korta ku tizora. Ei si N korta ku tizora. Ka meste korta ku tizora. Ami N sai faze regu. N ta faze regu di riba dixi baxu si dja nhos sabe modi ka simé. Si bu ka ta faze ku bu mô, djobe algun kabelalera. Si no N ta txoma Linda Gre, kel nha amiga kabelalera na Facebook la. E ten, N ta paga-l e ta faze. Bu ta djobe un mudjer, bu ta poi pa faze-u regu di riba dixi baxu, regu, reginhu reginhu si, ki ta fika ben santadinhu. Aian. La di baxu si na kel kunpridu si ki ta fika transadu, bu ta poi uns kontinha la, uns kontinha, ten konta, nhos ta poi uns kontinha la. Ki ora ku ta badja, ta faze bu maridu striptizi, kel konta ta fika ta klin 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 klin, ta traze kel mas briu na amor, minis. Anho, nhos ka se kuze ki nhos sa ta perde, nu ka se kuze ki nu sa ta perde. Nhos pensa ma sta dodu, i tel sta dodu, dodu sin. Nhos ten internet, nau? Ora ki N ka papia, ki vídiu dja kaba. Nhos ba djobe tudu ki kuza ki N fla nhos gosi li na internet. Manhan nhos ta para ku rapa pentedju. Xa N konta nhos un partis. Kantu ki N binha Fransa di novu, N sa ta ba trabadjaba la Châtilly-Léal, un lugar ki ten na Paris. Minins, N rapaba pentedju linpu kel fin di simana. Aian, sugunda-fera kantu N ta trabadju. Kantu N dixi di konboiu, minins da-m un kosera. Kosera pamodi? Pamodi ô ku rapa linpu, peli ta fika seku. É kel-la ki ta kosa. Kes kabelu ki ta ben nase ta kosa. Sin! Da-m un kosera. Agora nhos imajina na meiu di algen. Pa N ba meti mo dentu kasinha pa N kosa, pa N kosa. Aha! Kuzê ki es ta fla? Kel-la tene xatu. Minis, N fika la, N ta spera. N fika la, N ta spera go pa tudu algen subi skada, kel skada rolanti. N fika go, N ta finji modi ki N sa ta arma, mexe si, so gana kosa. Kantu tudu algen ka subi skada, minis. N ba ta subi skada poku poku ku N po mon N kosa N kosa odju fitxadu Nhos sai ma ta kosa sabi Tudu ken ki sta la ki ta rapa ya sabi di kusa ki N sa papia Mi sta un kosera sabi Nunka N kue kosera ma sabi ki kosera a di penteju ora ki bu tra ora ki penteju ta kria. Minis é kosera sabi E mi kre pamodi kela propi ki N ta tra-l Na maré ki ta kria ki ta da kel kosera sabi Minin kosa odju fitxadu N kosa odju fitxadu Skada ba ta subi ku mi N ba ta kosa odju fitxadu Kantu ki txiga la di riba na skada Minis ki N abri odju N da ku kel kamera ki ta filma algen Asi rostu dentu mi N fla, Ave Maria! Algen ki sa ta odja kel kusa la, óras ki e ba liga kel kámara la, kel filmaji la pa es djobe, ami N fronta. N ta spera so ma es ka ta poi na tele. Pamodi Fransa es ten mania kes kusa di ri la, es ta panha es ta poi na tele pa algen txokota. Mininu, N ten kuazi dos mes ku medu. N ta abri tele tudu óra pa N djobe si es ka poi. Pa ami N ben di nobu. Ses ka poi la i tel odju fitxadu ta kosa, ben ta kosa, ta kosa. Minis ta kosa sabi. E kuze ki pon kosa? Pamo N ta rapa. Si N kortaba ku tizora sima nha mai nxina-m, ka ta kosaba. Nton minis nu para. Nu para di ta rapa pentedju. Si omi ka kreu ku pentedju, fla-l ma e ka kre bu saudi. Sin! Se mandau rapa pentelhu, fla-l ma e ka kreu bu saúdi. Pamodi ma pentelhu é bu saúdi. Bu saúdi. Tra ku tizora sen rapa. Mininu, nhos dexa di nosenteza di ta fla ma pentelhu é porkaria. Pentelhu na mudjer é. Porkaria! Pentedju na mudjer é ka porkaria, pentedju na mudjer é un pruteson. Pruteson, sima N sa ta fla nhos. Nhos dexa di ta sigi tudu a moda, nu dexa di ta sigi. Pamodi ami N sen para di sigi. Ha? Pamodi nha maridu ka manku. E ten dos mon. Si padja kria dimás, é so pe abri pa ladu pe pasa. Ken ki ka kre fri ku padja, bu ta abri pa ladu bu ta ta pasa. Basta é ka manku. Se é manku i inda inda ten otu suluson. N ta fase kel reginhu sima N fla nhos di riba dixi baxu, ki kel labada ta fika sen sen kabelu, sima na orta ki ta fazedu regu si pa simiadu, ta dexadu kel labada pa baza agu. Nhos dexa di nosenteza, ha? Oxi dja N fla nhos tudu kel ki N tene pa N fla. Si ten algun algen kre entra na linha pa papia, nhos pode entra, N sta li pa N da resposta. Ha? Nu para, minis, nu para. Ha? Nu para di rapa pentedju. Omi ki ka kre pa se kusa papia la, É pamodi senpri e ka kreba. Pa suluson senpri ten. Suluson ten. Nau. I ken ki ka sa ta kridita na u ki u ki N fala oxi, nhos ba abri internet, nho ba djobe. Dipos nho ben da razon. Dipos nho ben skrebe baxu kel video li i tel bu ten razon. Sin. Kel omi ki ka kre po teni pentedju pamodi e ka kre bu saudi. Si pentedju sa ta dizaranjal. Ha? Ke ka kre po se kusa papia la. Uhum, se kusa papia. Pamodi ten un monti ki gosta po kusa papia la. Ayan. Di tudu manera gosi tudu algen sa ta po kusa papia la. Si sa ta dizaranjal, pe ka fika ta. Aha, pode ter um mundo ah, ta fica ta trancando na dente, ta, ta, pá, pá. Não, tem solução. Tem solução. Ta faze kel reguinho, ou se não, trapalhado, bo tene mão. Dja N da nhos izénplu, dja N da soluson, dja N da tudu. Gósi gó, nhos para, nhos para mudjeris, nhos nu para. Nhos nu para. Pamodi dja sta bon di obi mudjeris ta kexa infeson. Ai tela mi N tene un infeson pa li, N tene un infeson pa la, N ka sei undi ki N panha-l, ka sei undi ku panha-l. Ma si bu kóre ku guarda-kósta, dipôs ben kexa infeson. Pa pentedja nos guarda-kósta minis. Guarda-kósta di nos vajina, va la. Nhos pô mininu na ladu, na ladu pa es obi kuzê ki N sa ta pâpia. Pentedju é guarda kósta di nos vajina, ki óra ki mikróbius ben, el ta kóre ku el, ka ta kanba. Óra ki nhos kóre ku guarda kósta, ka nho ben kexa infeson. Dipôs ka nho ben kansa nho maridu kabésa. Ai dja pon infeson Gu trokadu bo gosi n tene infeson N ka sai di undi ku ben kol Kel-li n ka sai ki peu te aki logu dja traze-m Nau Oras ki nhos rapa nhos penteju Ki nhos panha nhos infeson Omi ka ten nada ver la di dentu Mudjer ka foi feitu pa rapa penteju Penteju é nos proteson. Korta ku tizora kel padas bu dexa la. Si fril, fla-l tanbe pa e ka rapa di sel, ma ka ta fril. Pamodi ku korta ku tizora si alves ta fri. Aian. Se rapa, klaru ki ta fril. I omi tanbe. Ka debe sa ta rapa tudu óra. Pamodi se podu la e podu la pa un signifikadu. Se podu la e pa bai ta sirbi pa algun kuza. Nhos kre korta pentedu, nhos korta ku tizora. Ku tizora, minis. Rapa kabelu baxu brasu si bu kre, mas pentedu ka bu rapa. Korta ku tizora. Dja nhos obi? Ami di meu gosi é ku tizora. Si ka ten tizora e ta kria la. E ta fika matu. Mo e tene, é so pa e pô pa ladu pa e pasa. Si si N ka atxa manera di faze transa ô regu i ki N ka atxa ningen pa faze-m el, é so pa e pintxa pa ladu pa e pasa. Pamodi mi nha saúdi é prumeru. Nha saúdi é prumeru. Prumeru, minis, mudjeris, kel vídiu li más é pa mudjeris, nos saúdi. Mudjer sen saúdi ómi ka meste. Ha? Ómi ka meste mudjer sen saúdi. Txeu mudjer ta fla si, ah. Si ka tra penteju ta txera fedi. Si bu txera fedi ma bo é porka. Si bu txera fedi pa ma bo é porka. Pamodi penteju ben labadu ka ta txera. Antigamenti ka ta trada penteju, ma bu ka ta kontra ku ningen na kaminhu ta txera. Uniku prublema ki es ta tinha alves kes porka é ki era infeson pamodi es es tinha guarda-kosta pamodi penteju es ka ta tra. Sin, nhos pode ri avontadi, oxi nhos pode ri. Penteju es ka ta traba, es es tinha guarda-kosta. Nton es ka ta tinha infeson. Uniku prublema ki es ta tinha era prublema di xatu. Sin, porkas. Porkas antigamenti é prublema di xatu ki ta tinha pamodi ta kria xatu. Aha. Mas infeson bu ka ta txas ku el. Sin, sima sa ta fla, nhos pode ri. Ka nada ku mi. N ka oia nada di ri li. Abo si nhos kre ri, prublema é di nhos. Agora nhos kontinua ta tra. Nhos kontinua ta tra. Kaba go ten txeu algen ki ta tra penteju, ta fika ku kes munti boton gros, feiu, ka ta da-u nen vontadi di txiga pertu. Aian, kes uma botonzon si, sima kes bindinhu kuskus. Feiu, feiu, feiu. Otu so rapa ta fika pretu finu, galanti propi. Nau, minis, N ka oia nada di bunitu la. Di tantu rapa, tudu ta fika mariadu. Galanti, ora ku panha infeson, ki bu panha kes baktérias ki ta kanba-u na porus, ki ta kria-u kes boton, e pus, kes pus, aian, sima N sa ta fla. Dja nhos sabe di kuzê ki N sa ta pâpia, nhos ki ta rapa. Ten kes uma botonzon ki alvês ta kria, ki ta tene pus déntu del, é sô baktérias ki ta kanba na porus, ta infeta. Nhos ri ti nho farta. Má bo nha ka pâpia. Si ka sta ningen pa ben pâpia, N sa ta ben ka finda nha janta pa men janta. Ki mi apartir di oxi Ka ten rapara penteju más. I si N ka atxa ningen pa tra-m, si N ka atxa. Bo, tizora N ta tene sénpri. Ô si N ka ten tizora, ki N ka atxa ningen pa tra-m san, N ka meste ki sabe. Tudu ken ki kre pasa, tudu ken ki kre pasa. Bon, minis, dja sta. N ka ten nada fla más. Ningen ka sa ta kanba. Si sima fla. Sima fla. Ami a partir di gosi N ka sta tra mas. Ken ki ka sta di akordu bai dismerdia. Pamodi ami saúdi é prumeru. Saúdi é prumeru. Saúdi é prumeru. Pintxa pa ladu bu pasa. E bon tudu ken ki sta li, sima N kre flaba. Ki ka sta di akordu, prubulema di sel. N ka manda-u ben oia vídiu. É kel-li ki N kria flaba. Tudu ken ki sta li ki ka sta di akordu, prubulema é di nhos. N ka manda nho ben oia vídiu. Vídiu N poi, N fla, é so pa ken ki ten menti abertu. Ken ki ten menti fitxadu, ba xinta. Sima nha mai ki tinha menti fitxadu, N ta purgunta-l é pamodi el ka ta fla. N kria N ta rapa, N ta rapa, N ta rapa. Kantu ki N ben intende pamodi, N fla, ai pamodi kel-la. So bu purgunta dimás, es ta fla, ah, bu sta kabra, bu sta freska, bu sta nluada. Nau, nhos inxina mininu. Mininu fémia, óki nhos ten mininu fémia, nhos inxina-l. Ka bu rapa pentedju. Korta ku tizora. Korta pentedju ku tizora. Ken ki ka sta di akordu, N ta torna ripiti, nhos ka ten nada faze di si na nha vídiu. Nho ba xinta. Bon, minis, xa N dexa nhos. I. Entra mi ki sa sai. Aha. Oh, kompleksadus ku kompleksadas. Kauverdianu é kel-li ki é nos mal. Papia di vajina, di penis, di penteju, di tudu kes kuza li ta dizaranja. Pur isu ki nu ta sta xeiu di prubléma. Alô? Alô? Minha mãe tem vontade de falar com minha mãe, tô com vergonha. Sim. Já parece um que já tem medo papia de penteju. É, é tudo verdade, esse senhora. Esse. É. Mas é, você Pa caramba, penteju. Liso, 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 pa chega pa. Aian ta txiga ta pasa sin. Pur isu ki nhos ka fika solteru. El ta fala assim, el ta fala assim, gosi ke bai, gosi ke bai, ke bai loja e kumpra, e kumpra si gilete. Ah, dja bo odja. Fla-l dipôs Ah, ô ki kel kria-l pa kes você sabe que boton kreme mariadu, el ka pode ten ki faze pô. coceira. Só vá. Ave Maria. Ten kel infeson ó ki ben tanbê bu ta A pô filha, sera pa mãe, ka. ele falou para o carrasco, mãe, tá cria infecção. Claro, eu acho bem, é verdade, é. Mas, mãe, tu não, não compraste gilete agora. Fla pa el korta ku tizora. Ai, ai. Não, está direito, Telo. Bom conselho, bom conselho. Então a gente sigue. Não. Ui. Bom, minis. E modi fábrika di. Mesa txan li, fábrika di jileti, es sta tudu konbinadu ku gentis di ospital. Ayan ta bende jileti, nos dodu nu ta kunpra nu ta rapa. Dipôs oki nu duense, ospital. Es sta tudu kabésa djuntadu ku dotor ku es moku. Ta bende sira, bende jileti, bende kes kremi ki ta tra tudu, tudu kabésa djuntadu. Óras ki bu kunpra, ki bu panha infeson, ki bu duense, bu ten ki a dotor, ta paga dotor. Dipôs óki dotor fla, ah, kel-li N ka ta konsigi kura, bu ten ki ospital. Ospital bu ta torna a paga. Es tene kabésa djuntadu. Djuntadu, mudjeris. Tizora ta sai nho má baratu. I ka ta leba nho nen dotor nen ospital. Tizora, kunpra tizora bu ko bu txokota. Aian. Kunpra tizora bu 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 korta ya sta. Bon minis, N sa ta ben pa N ben faze nha janta i N ta spera ma nhos obi nha konsedju. Ken ki ka obi ta odja. Si ma sa fla nhos, si nhos kre obi, nhos obi, si nhos ka kre obi. Si nhos obi é konsedju, si nhos ka obi é konbersu. Nton nha N dexa nhos ti li. Até a próxima. Dodu na nhos sen manha ba. Si mi ka era dodu na nhos, N ka sabia fazeba nhos kes sinema li. Nhos sabe-l. I ta el é dodu na nhos dimas.